Assalamu alaikum, assalamu alaikum, barcha barchaga. Bugun mineki Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli rayonida joylashgan 5-sinfli maktabga 1995-yili sol maktabga qadam bosib, 2004-yili sol maktabni tavsifli tamomlab, mineki aradan 20 yil o'tib bir maktabimizni esek, ustozlarimizga salom berik deb bir 20 yillik uchrashuv kechasini berib atgan ekan. 20 yillik uchrashuv kechasiga xush kelibsizlar. Demek olay bolsa, sizlerde ko'p kutilmagan halda bugungi 20 yillik uchrashuv kechasining qahramonlarini o'rtamizga kutib olamiz. Marhamat, to'yxonamizga 1988-yillik qiz-qizlar 20 yillik uchrashuv kechasining qahramonlarini kutib olamiz. Shabalak muzika. Өздерім үшін бір қатылы бір шапалақ ұрып қойық 88 қайды. Рахмет, рахмет. Ал енді бүгінгі 20 жылдық ұшырасу кешесін ашып беру үшін ортамызға ұстазларымызды мұрат етіп қаламыз. Марқамат ұстазларымызды бірме бір шақыраман қызылдар өшкіден келіп береді. Марқамат, олай болса, мектеп, 5-ші салыны мектеп директоры Қалдыбекова Гауқар директор, марқамат. Шапар, бар ма? Гауқар апамыз келді ма? Стоп. Кемеді ма? Или кетір ма? Жолда кетір ма? Яқшы. Олай болса, марқамат, ұстазларымыз мінеке. Қандияз ба? Перид апамызды. Рахмет, рахмет. Және де ұстазымыз бар мінеке. Құдайбергенова Айткүл апамызда. Ұстаз, не нәстерені жоқ. Мыналардан зордан құтылдым ба дегенде және көретін ба дем? Және көріп тұрмам басыларды ба дегенде? А, сондай қауыш. Ой, нәстерені көтеріп жүрмейсіз бе? Рахмет, және де ұстазларымыз бар мінеке. Фазилова Құмша апамызда. Марқамат. Oh!
Рахмат. Және де ұстазымыз бар мәке. Юсуф ба Гүлбахар апамызды. Біз пақырды тастап кеткен мұхаббат. Сол қыздар әрман еткен мұхаббат. Сүгітін жет алмай кеткен мұхаббат. О! Рахмет. Және де Сапарова Айшамал апамызды. Түнде емес күнде ойлайман. Ядымда саңау сені ұмыта алмайман. Сағынсам көре алмасам қалай шыдайман. Қалай қалай шыдайман. Қалай қалай шыдайман. Мен сені түнде емес күнде ойлайман. Ядымда саңау сені ұмыта алмайман. Жаныңа бара алмасам, қасыңа бара алмасам. Рахмет. Және де ұстазымыз бар мәке. Алланбергенова Зияда. 20 жылға келді пияда. О! Жігіт қыздар жиналып алып, күнде думан ойымен. Рахмет. Және де, мінекі, енді ұстазымыз бар. Нарманова Сапура. Сапура ма келін. О! Арықларда айқас сулар оқар. Мен камера шығар десем күнімен. Бұлай-бұлай қимылдан бөйтірмін мұны. Ассалаумалейкум, ұстазлар. Ұстазлар, мінеке шәкіртлеріңіз мінеке 20 жылы ұшырасу кешесін беріп атыпты. Оң болсын, оң болсын, ұстазлар. Енді мына жерде 1-ші кластан 4-ші класқа дейін оқытқан ұстазлар бар ма? Кім? Кім? Неше клас? 4 клас, иә? Онда мынандай енді қапа болмаймыз. 1-ші кластан 4-ші класқа дейін оқытқан ұстаздан бастаймыз. А, мархамат, олай болса, мінекей және де ортамызға мектеп директоры мархамат Қалдыбекова Гауһар апамыз. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Үзілі болсын енді, біздер сәл етілі басылап қойдық енді. Бастай бер, өзім. Мұралар айтты ғой, директор болса, анау мұнадан. Директор болса, анау мұнадан бұтып кетті ғой, мектепті де қойдық. Ойнап айтамын. Қазір, мархамат. Енді бірінші мектеп директорынан басылайық. Бүгінгі кешеңізді бір мош жиғалып бір ашып берсеңіз. Иә. Шапалақ директорге. Мархамат. Және бір мәртебе, ассаламу алейкум. Біздің мектебіміздің бітірушілері 1988 адаспасам, иә? А біреуіне шығып, біреуіне барған, солай ма? Біреуінен шығып, біреуіне келгеннен кейін, а. Мінекей бүгін бір мектебімізге, ана мектебімізге ұшырасып жатырсыз, әжайып бір ұшырасу, дидар несіп етіп, достарменен, қадырдан ана мектебіңізбенен, ұстазларыңызбенен ұшырасып жатырсыз, соларға сәлем беріп жатырсыз, құдайым сол қалемдеріңізге гүл бітсін. Бүгінгі байрам кешеңіз мазмұнды һәм әжайып болып өтуіне тілектестік білдіремін. Қадем басып келген барлық бітіруші жастарға рахмет айтамын. Бүгінгі салтанатты әжайып бір кешеңіз ұшырасу. Рахмет. Ал енді басылаушы класслардан бастаймыз. Ең үлкені кім әзі басылаушы класслардан? Мұғалім? А, айтып бар, келін, келін. Ассаламу алейкум. Оң болсын. Қайсы класс? Г класс. Г класс бар ма? Қане Г класс? О, о, Г класс. А, неме, класста ең тәртіпсізі қайсы еді? Ана, қол көтеріп тұр. Я, о, 20 жылы ұшырасу кешесі деген бұл мектеп дәуірін еслеу, я? Мектеп дәуірін бір еслейміз. Соның үшін айтып атырғам ғой, қайсысы тәртіпсізлеу, қазір қандай адам болды деп атқаным. Енді... Хәмбес тәртіпле. Ой, бұл, айтатын түрі жоқ ғой. Мархамат, ол да ұстаз бір жақсы бір шәкіртлеріңізге бір жақсы бір тілеңіз, мархамат. Құрметлі шәкіртлерім, тағы бір мәрте мына 20 жылдық кешеңіз оң болсын. Бақытлы, тақтылы жігіттер бола берің. Ұстазларыңыздың жүзін еш уақытта төмен қаратпаң. Мәртебелеріңіз бұдан да бәлент болсын. 30 жылық, 40 жылық, 50 жылық кешелеріңізде де сондай болып, төрт көз түгіл жүре берейік. Әмеңізге денсаулық тілеймін.
Рахмет, рахмет, ұстаз, рахмет. Рахмет. Кейінгі ұстазымыз? Бірінші клас. О, сіз бірінші клас оқытыңыз ба? Оқыттым, ауа. Қойшы, тоғызыншы клас оқытқан деп тұрмыз қызы? Қайсы клас? А клас. А клас! Оға! Ей, жаларым, А клас. А класта расын айтын, қайсы тәртіпсіз. Мектепте мен тәртіпсіз едім, расы. Алты сабақ болатын болса, жетеуінде кетіп тұратын едім. Бір сабақты екі мәрте тұратын едім. Мен де тәртіпсіз бала болған жоқ. Түу, ой, оу. Біздердің 20 жылда сөйтіп айтар ма екен, иә? Біздердікі болмай еді, бірақ 87 болдық біз. 87 ғой біздер. 88-де беріп отырмыз. Мархамат ұстаз, олай болса бір жақсы бір тілегіңіз шәкірттеріңізге. Міне, құрметті шәкірттерім, бүгінгі байрамыңыз құтты болсын. Құдайым, әмейше мәртебелеріңіз бәлен болғай, өмір жасыларыңыз ұзақ болғай, денсаулықтарыңыз бекем болғай, Құдайым. Бүгін 20 жылдықты не белгілеп отырмыз, ендігіде 30-40-50 жылдықтардан белгілеу бір-біріңізбен көрісу, дидар несіп етіп, көрісу несіп етсін. Бақытлы болың, мәртебелеріңіз бәлен болғай, байрамыңыз бүгін жақсы өтсін. Рахмет. Апа, бер кеңіз, апа, сіз не бірінші кез оқытаныңыз ба? Яқ, кел, сонда да кел. Яқ, сонда да кел, жасыл үлкен апамыздан бірге естіп алайық. Мен әрі-бері сол бірінші кез оқытқан шығар десем. Кел, яқшы, апа, жасыңыз үлкен сізің. Жасыңыз үлкен, ау. Мен сізді де айды ойлап тұрман күніме бірінші кезден берген шығар. Мұғалімдер сөйлеп. Қарақалпақ тілі, өзбек тілі. Оху, қарақалпақ тілден қайсы жақсы білдің алардың арасында? Әмес жақсы оқыдым. Әйе, қал. Бұл. Сырын айтпаймыз? Айту керек, сол қызық болады сол. Сол бір-бірін естілеп сол уақытта, ой-ой, ұстаз елі біледі екен-ау, я деп бір күліп отыратындай, сондай уақыт керек әзін ау. Жеке сөйлесеміз, екеуміз былайша қарайық, ә? Ондай емес. Әзір. Айтамын. Оқушыларының өзілері айтып атыр біздерге, да? Жаңағы. Барым сізді, мен біздер күйдірмек, иә деп. Келіп, мен айтуға болмайды оны. Айтамын, қайсы күйдірді? Мен көп күйдірдім, да? Бұлардың ішінде емес. Басқа класта, класық болып жаңағы жақтан келе жатыр ма? О, мына жоғында жамандап атқан қараса енді мына. Ойнап айтама. Анажан, бір мақамат, бір шәкірттеріңізге жақсы өтілеңіз. Міне, құрметті ұстазлар, қадірдан оқушыларым, шәкірттерім, міне, күніменен жақсы тілектер айтылып жатыр, сіздер осы шөп көмілесіп, 20 жылдық береміз деп, қуанып, жүректеріңіз шәукілдеп, шөп көмілестіріп, жүгірлеріңізге, кегерлеріңізге, алыстан кегерлеріңіз бар, міне, Құдайым қадірлеріңізге гүл бітсін. Ұстазды сыйлаған, ата-ананы сыйлаған, мектеп сыйлаған еш уақытта жаман болмайды. Әмес, Құдайым сондай ауызбіршілікте, сондай байрамдарда ұшырасу десеп етсін. Мына семья болып жатыр шаңырақ. Құдайым шаңырақларымызда да үлгілі ата-ана болып, ұстаздарымыздай әдігілі ұстаз. Әр кім өзінің кәсібінде әзір сол кәсіптеріңіздің маманы болып жүре беруін есеп етке. Құдайым сондай ұшырасулар, жақсы қуаншылық күндерге жету несіп етсін әмені. Міне сіздерге де рахмет. Мектеп коллективіне де, жамиятына да рахмет. Мүшелкіністеріп жәрдемдесіп жатыр. Рахмет, әмеге. Рахмет, ұстаз, рахмет, сау бол, рахмет. Ал енді келеміз ғана. Және бастауыш класс мұғалімдер кім еді? Келін, ұстаз. Ассалаумағалейкум, ұстаз. Қайсы клас? А клас. А клас? Жаңа да А клас келген жоқ па еді? Екеу? Сіздерден класс өріпке шығармадыңыз ма? Дым патрат болғансыз ғой, сіздан ақ белгілі ғой сіздер бар ма? Мархамат. Не ал дейді? Декреттің уақытында. Молодец. Мархамат ұстаз, шәкірттеріңізге жақсы білдіңіз. Класс А клас. А клас қайда қане? А кластың балалары қайда? Бойдақ бар ма арада? Қане? Қане? Сенің бойдақ па? Мұна бойдақ. Атың кім? Беклеу. Бір маң тұрш, ортаға тұрш, ортаға тұрш, ұстазың. Ұстазың сені таны ма, танымай ма көреміз. Атың кім бар балаң? Юсуп. Юсуп? Жүрінді мен. Неме? Неме, мұна мектепте қандай бала еді? Мұна үйленбей жүр. Зор оқыш болды. Зор болғанда үйленді, деді оқалы ағашын. Бері қараш, Юсуп бері қараш.
Ana, сол мектептин убактында шашы толук бар эмес, жок па эле? Бар эле. Бар эле? Ким күйдүрүп жүр сен шашыңды камаган? Анам дейт бойдак. Мархамат, болай болса, бир жакшы бир тилегиңизди айтып, бойдакка деп бир жакшы бир негизди айтып бериңиз. Үйлөн тезирек деп. Мархамат сөз. Урматтуу кәсиптештерим и окуучуларым, мына берип отурган жаңагы 20 жылдык мерекелериңиз куттуу болсун. Не кылдыңыз? На толу тасып туруп, не айтардымда билмей калдым го. Зор ден саулык тилейм мен, жумушларыңызда табыс болсун. Рахмет, саз, рахмет. Тамактан айырган экен го булар сизди, э? Бакырта берип, э? Мархамат, жене де устазыбыз келебиз гана. Мархамат, устаз атыңыз ким эле? Сапура. Сапура ба, кайсы класс? Б класс. Б класс бар ма? Жалдарым төрдө тур мында. Арада бойдак бар ма? Жок ба? Ана балаң шашы бар ма, ана жылтырап турганы? Мектеп убактында. Бәрінде шашы бар еді. А класс ба анау? Кудай мынау. Бәрін шашы бар. Б класс бәрін шашында бар дейді. Рахмет, рахмет. Жаным дейді ток. Шаштар жығылмаған ғой. Жұмыс қаяқта, жұмыс қаяқта, ана балаң жұмыс қаяқта? Хакметта? Ойбоу, мына Ахметте шаш сүйөт болса кайда ма? Мархамат, бир шагирттериңизге жакшы бир тилегиңиз сөз. Мне бүгүн 20 жылга жиналган азиз окуучуларым, устазлар, мне 20 жыл кечесине жиналып келип аткан экенсиз. Кудайым келген кадемлериңиз кутлу болсун. Кәсиптериңиздин маманы болуң, шаңаракларыңызда амалдык болсун, ден саулык болсун. Мне бизлерди эслеп мектебимизди эслеп келип аткан экенсиз, келгендериңизге рахмет. Дайым ушундай жакшы күндөрдө ушураса бергенбиз. Мине 4 көз түгөл 20 жыл деп атырбыз. 30 жылдыкка, 40 жылдыкка, 50 жылдыкка да жете бергенбиз. Хаммеңиз аман болуң, сау болуң, рахмет хаммеңизге. Рахмет, сау болуң. Жене де бар ма сөзүңүз? О, 1-чи класс. Кайсы класс? Өзүң тап. А? Өзүң тап. Өзүң тап. А, Б, В. Гыгылас айт. Адамды билмесең сынап көр, сөзүнө карап бага бер дейди. Мен мугалим дедим. Сен энди менин сөзүмө карап бага бер. Жакшыма? Бир харип үйрөткөн устазга 40 жыл 40 жыл кызмет этсең де аз дейди. Мине бүгүнкү кечемизге Якка сарайга келген жаслар, бүгүнкү кечеңиз кутулуму бар э булсун. Ойлонуп жүрмүн ау. Ойлана бер, ойлана. Бақытлы тақтылы болың, ойлаған мақсаттарыңызға жетің, не тілесеңіз тілектеріңіз қабыл болсын. Міне келілерімді көріп тұрпан, бір-бірінен сұлу шырайлы қызларымды көріп тұрпан, бір-бірінен сұрайлы. Жұпларыңызбенен тең қардайын, бақытлы тақтылы болың, ұлы қызыңыздың ұратын көріп, дүниеде не тілесеңіз хаммесі қабыл болсын, ниетлеріңіз ойлаған мақсаттарыңызға жетіп, бақытлы тақтылы ата-аналарыңыз бола бергейсіз. Рахмет. Гыгылас, бұгылас ба? Мынақта да бұгылас қой. Я баслаш. Сиз жоғары бітіруші ме? Бітірткен ба сіз? Рахмет. Ең ақырында қуып шығарып саласыз ғой. Пәтер бергендер мен қайта пәтер бердім. Солай ма? Рахмет. Шапала қорып қоямыз ғой ұстазымызға. Рахмет. Және де ұстазымыз мархамат келеміз ме? Ой, мощный. Сіздер күліп жүріңде күліп жүрсеңіз ме? Жасарып жүресің мощный. Мархамат ұстаз. Және бір мәрте ассалаумалейкум, азиз ата-аналар, ұстазлар, сонымен мен жерде оқушы қыздарым, балаларым, осы жерде қызмет етіп жатқан балаларым, міне 89-дан келіп міне балалар сәлем беріп жатырды. Хәммеңізге міне бүгінгі байрам құтлы мүбәрек болсын. Және бір мәрте сіздерге айтатын тілегім, осындай жасарып, кеуліңіз шат болып, жүздеріңіз жарқын болып, әрбіріңіз әр тарауда қызмет етіп жатырсыз. Осы істеп жатқан тарауларыңызда ел халқы, республикаға белгілі азаматтар болың. Хәммеңіз бақытлы ата-ана болың. Жүздеріңіз жарқын болып, бақытыңыз жоғары парваз етіп, әрбіріңіз бақытлы ата-ана болың. Тәрбиелеп жатқан перзенттеріңіз сіздердей бір елге халқылы белгілі азаматтар болсын. Және бір мәрте байрамдарыңыз құтты мүбәрек болсын. Жақсы өткен байрамдарыңыз байрамдарға ұласын балаларым. Рахмет, бәрсе ұстаздарымыздың айтқан тілегі Алладан келген қабыл болсын. Хәммеміз айттық қой, мен алжасып қалып кеткендер жоқ қой.
Демек, олай болса, ұстаздар, төрге барамызда шәкірттерімен бір естелікке бір сөйлет көтсеміз, онан кейін отырып, дастарқаларды отырып, астамын әңгерді отырамыз. Марқаман. Шапала құрып қойамыз ұстаздарымызға. Қатлау шапала құрайық ұстаздарға. Әне, төрдік класс па класс түспе, общий түспе. Өзіне фотограф жігіттер өздері сурет, өздері айтар. Бір естелікке бір сурет көтсін қарай шәкірттерімен. Оннан кейін бәрсе класстастар отырыңызға рұқсат. Бүгінгі 20 жыл оқшырасу көшесімен екен ұстаздарымыздың жақсы бір дуа тілектеріме ашып алдық енді ортамызда. Сазда сәубетлерімізге нәубет дөнеміз. Марқамат. Ятымда сені құшақтадым мен Шекті ерінінен сұялмадым мен Күздің жауынтар, нақтынауын Мені ойландыра сенің қарын Қиялымда сені құшақтадым мен Шекті ерінінен сұялмадым мен Сұялмадым мен Мұнай, күнде-күнде кішенді сұрап тұрайын Рахмет, ал енді бүгінгі 20 жылдық ұшырасу кезесінде бірге ұстаз ағамыз келіп отырды. Марқамат енді ұстазымызға нәубетті береміз. Бір қол шапалақларыңыз бенен, марқамат ортамызға мұрат етіп қаламыз. Мақсет, Қожа Мұрат ағамыз. Марқамат, шапалақ ұрық қоямыз ағайлар. Ассаламу алейкум, құрметлі, әзіз. Әншеклер, қарындасылар, келілер, нерде ұстазлар отырыпты. Ұстазларымызды көріп, өздерімізден бір басымыз көкке жетті. Сіздердің құрметіңізге және мәртебе бір қосықтарды дауым етеміз, марқамат. Құрыстан Қожа Мұраттың құрметіне марқымайды. Бүгінде байрамға құсының мұрек болсын. Айға мегзес қия қаусын. Үйнім жауар құлам шашын. Айны 18-ді жанасын яуле. Құрғанау, құрғанау, сәлім қыз. Айны 18-ді жасын яуе.
Рахмет. Және де бүгінгі 20 жылдық шырасу кесесінде әжейіп неке Қарақалпақ эстрадамыздың әжейіп уәкілдері де бар. Мархамат. Міне, Мақсағамыздың шәкірті әмінеке. Мархамат ортамызға Тұрдымрат, Тілімрат қонап өтті біреніз. Мархамат. Ассалам алейкум бәрші. Меймаларымызды қошыласу кешесімен құтлықлаймыз. Және де шоқ-шоқ қосыларды нам етеміз. Мархамат, ойын зауқыларғы мұрат етеміз. Руслан ағамыздың хатларын айтамыз қосыларымызды. Мархамат. Қосыларымыз дауым еттіреміз Руслан ағаларымыздың аттарынан және де шоқ қосыларымыз әңіне. Құрбан бай Насип аларының атына әңіне. Сезімдер көшпей арадан, сағынып барсам қаладан, көргенде көлім толады, жүзіннен нұрлар тараған. Сезімнің өшпей арадан, сағынып барсам қаладан, көргенде көлім толады, жүзіңнен нұрлар тараған. Келемен дедің айтқан жеріме, мен барып жүрмен туған еліңе, жол тауып кірсем нәзік көліңе назылана берме. Келесең маған күлімлеп бағам, ашық кеуілді мүн күйге сағынып,
жүздері күлімлеген ай. Тақатым енді қалмады ай. Сенсің менің сөзіме, сүйгенім айттым алдамай. Келемен дедің айтқан жеріме, мен барып жүрмен туған еліңе. Жол тауып кірсем нәзік кеулеңе, назылана берме. Келесең маған күлімлеп бағым, ашық кеулді мүнкеге салып. Сүйгенім айтсам қасыңа барып, алдадың деме. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Алишер Алламбергеновке береміз. Мархабат. Ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті ұстаздар. Міне бүгін сондай бір қуанышты мәуліттерді жиналып отырмыз. Бәріңізге бүгінгі байрамыңыз құтты мүбәрәк болсын. Достарыңызды естіп отырсыздар, ұстаздарыңызды естіп отырсыздар. Қанекей, мархамат, енді осы ұстаздарымыздың құрметіне арнап бір жолдамаларымызды сіздердің диққатыңызға арнаймыз. Мархамат, барлығыңызды ортақ ойындарға мұрат етеміз. Шлап кеткенде көріндің маған, мен де көп қатары ашықпан саған. Ашықпан саған көрініп маған, жаслы қалбым менен ашықпан саған. Арман ерісінде көріндің маған, көріндің жанан ашықпан саған. Арман ерісінде көріндің маған, қатары ашықпан саған. Ақылдан аздырар келбетің көркің, сезім жетегіне байлан деркін. Мені 18-дегі жігіт деп білеркін. Жаслы қалбым менің ашықпан саған. Бостан
құшағыма арман тірісіңдей көріндің маған мен де көп қатары ашықпан саған ашықпан саған көрініп маған жастық қалбым менен ашықпан саған арман тірісіңдей көріндің маған көріндің жанан ашықпан саған арман тірісіңдей көріндің маған мен де көп қатары ашықпан саған Sağ
айланып атар тасарын кешегі дос яранлар бүгін басқаша наказға айланып атар тасарын кешегі дос яранлар бүгін басқаша Сол кешеңіз бүгін басқаша болды. Мархамат. Рахмет, рахмет. Және де ойын зауқымызды давам еттіреміз мархамат ортамызға. Әлішер Байназ ортамызға бір әдет қаламыз. Мархамат қана. Байрана! Баршыға юбилейлі құтмарек болса. Көрдім қалдым айрана, бір бір жаннан айара. Туған құланды сені, шабысқан сені жайрана. Барша барша айлерге Юбани жигирма жылларыңыз мубарак болса Ашықлар көп айланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасам ойраман Ашықлар көп айланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасам ойраман Жаннан айара Туырын құланды сені Шабысқан сені жайрана Көрдім қалдым айрана Мәкір жаннан айара Туырын құланды сені Шабысқан сені жайрана Сай тауланған, қиял шепсіз байланған Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жираным Сай тауланған, қиял шепсіз байланған
бұсқан сені жайранға көрдім қалдым қайрана ау мәкер жанның айяра туран құлар біз елі жабысқан сені жайрана ау Назданып, шашлары жиналып Мен де қалдым қиналып Салланып, ойланып Бір қыз келер назданып Шашлары жиналып Мен де қалдым қиналып Шайхун толқынларындай, бұлтарым қауасындай Ақсың бүлге ұқсайды, ерке қызсың назындай Шайхун толқынларындай, бұлтарым қауасындай Ақсың бүлге ұқсайды, ерке қызсың назындай Салланып, ойланып, бір қыз келер назданып Шаштары жиналып, мен де қалдым қиналып Салланып, ойланып, бір қыз келер назданып Класс, Бабур Дәулет байдың атынан ғанеке, саламат бұттылар. Сұралары бойынша ғане, бұл класс ешамыз. Аққу қанат жайғандай, бүлге шырай құлыңдандай, алып қашпа жүзіңді, қаста жүре бойғандай. Аққу қанат жайғандай, бүлге шырай құлыңдандай, алып қашпа жүзіңді, Қаста жүріп ойландай Салланып, ойланып Бір қыз келер назданып Шаштары жиналып Мен де қалдым қиналып Салланып, ойланып Бір қыз келер назданып Шаштары жиналып Мен де қалдым қиналып Ебі! Өй зауқларымыз ғанеге тоқтатпаймыз. Ағалар 86-лар қайдауызлар ғанеге. 88-лер қайдасылар ғанеге. Шаққан шаққан е? Ахай! Ха! Мен сені түнде емес күнде ойлайман. Ядымда саңау сені ұмыт алмайман. Сағынсам көр алмасам қалай шыдайман. Қалай-қалай шыдайман. Қалай-қалай шыдайман. Мен сені түнде емес күнде ойлайман Янымда саңау сені ұмыт алмайман Жаныңа бара алмасам, қасыңа бара алмасам Қалай шыдайман, қалай қалай шыдайман Қазақстан Россияға кетіп қалды Мені таслап, шетелерге кетіп қалды Жасымызда біраз жерге жетіп қалды Ах, мені ярым Жасымызда біраз жерге жетіп қалды Ах, мені ярым, ах, мені ярым Бұл класс Бабур Дәулетбайдың атынан 89-лардың атынан ғанеге Айтпасам болмай тұр ол сағынғанымды Жүрегін сезіп жүр ол яман сағынды Сәлемім айтып барар адам табылды Жүрек-жүрек сағынды, жүрек-жүрек сағынды Айтпасам болмай тұр ол сағынғанымды
сақларымыз тоқтатпаймыз қанеке бәрше бәршеге юбилейлер құтылма рек болсын ғажайып сазларымыз сіздер үшін болады қанеке Дария байғамыздың құрметтеріне Дария байға ел жамыз қанеке Шашыңа шырағыңды шақшаға ярым басыма Ойнап тұрғаныңды көріп айран қалып бан Ойна ойна нығарым ойна Жәнеде ойын зауқыларымызды давам еттіраз, мархамат. Б-класстың атынан, мархамат. Сұраулары бойынша қосыларымызды давам етеміз. Бәршен Б-класстың атынан дейді, қанеке. Айтшы. Саламат болсынлар дейміз, мархамат жәнді қосыларымыз заман етеміз. Үш жерде, үш жерге қонақ болып кісі отырған бәрше 89-лардың атына. Мархамат жәнді, сұралары бойынша. Бәрше күндер атына қыздарымыз ғармалады. Құрбет бенен, әжіне қасы. Бәрше 89-лардың атына ғанеке, қонақ болып келіп отырған. Сенден қабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлнарам Әй, жаным деп күлнарам Күнде саған барам Сенден
хабарым жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күнарым. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Достар дейміз, мархамат. Аглас Расулдың атынан, мархамат қанекей. Аглас Расулдың атынан, қанекей. Ұсығыстан кейін жүрді слайд бар екен, мархамат қанекей. Ядыңа сала бүйіне, жаныңа бара беремен. Бақытты сыңа айланып, басыңа қона беремен. Ядыңа сала беремен, жаныңа бара беремен. Бақытты сыңа айланып, басыңа қона беремен. Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Сен үшін күйіп жана беремен. Жүрегім шоқ, шоқ, шоқ деме жаным. Жаныңа бара беремен. Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Сен үшін күйіп жана беремен. Жүрегім шоқ, шоқ, шоқ деме жаным. Жаныңа бара беремен. Сұхлар айтаман, сөздері жүректі өркен. Намасы сені шайқаған, тағы да қайта-қайтадан. Саған қосықлар айтаман, сөздері жүректі өркен. Намасы сені шайқаған. Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Эй, рахмет, рахмет, демалып ала қойын, демалып ала, я. Прикатите кости, мясо дай-дай, оставляет только кости. Серьезная встреча, время запитано. Рахмет. Ол сен шашың жоқ, сондан деді біледі кенсің әйсен. Ой, адамлар баяғыда жазда ысып кетеміз деп шығырып алып сайын дек басты. Мұна бәрім жоқ. Ал енді ортамызға әрбір класстан бір-бір класс жетекшісі бар ма кім? Әрбір класстан бір, не дейді, старт істейме, баяғы не дейді, не дейді? Шайтан. Шыға бәлім қане. Бір-бір адамда, әрбір класстан бір-бір жігіттен болса да, қыздан болса да шығын. Бір-бір адам. Ойын емес, викторина емес. Викторина емес. Әзір бүгінгі 20 жылы ұшырасу кесесіне арналған мазалы тағам тортты кесеміз. Әрбір класстан бір-бір адам. Келін. Сол, мұна дегенде қорқынды мен. Мұнау дегенден қорқтымды мен? Мұна денесінің атылмайды. Арқасы бар кеп тұрған. Әр бір класстан біреуден.
А глаз, Б глаз, В глаз, Г глаз. О, аны. Я викторин емес, викторин емес. Торт қайда? Торт жақын жерде ме? Қар қыластан біреу-біреу қой, я? Демек, торт ортаға келе ме? Қолдан кесе ортаға алып келе. Мазалдағам торт ғана. О, қане. Жиырма жылдық 1988 жылдар. О, қане. Демек, ортаға алып келеп, ортада... Не, ұстап тұрасам ба сен өзің? Асла бұрат бар ма, я? Бір столды алып келейік та бұрда түсіріп. Есат жоқ ау неге емше. Төменде бар ма я, қызлар жігіттер? Бар ма, жоқ па? Жоқ болса ұстап тұра ғой кел. Жоқ болса әлі жоқ. Пышақты маған бер, пышақты маған бер. Сен өзің мінерге кел. Кім? Мінерге кел сен өзің. Міне қағырап тұр, мыналар қағырап тұр. Мынада деп, былай тұрса былай деп тұр. Ал камераң өте түсіріп алады. Келеміз. Ал демек, пышақты ұстаймыз. Әмме біргелікте. Әмме біргелікте ұстаймыз. Әмме. Әр класстан бір-бір адамнан ұстаймыз қане. Бір-бір адамнан ұстаймыз. Оны 5 класс өкетті. Кесеміз қане ортадан. Болды. Ер жетіп қамалға келдік. Шапала құрық баяқ торт кесілді. А біздер жейміз. Болды. Сіздерге ұрқсат торт кесілді. Енді тортты қазір әр бір столға қызметтегі қыз-жігіттеріміз өздерін апарып береді. Енді 88-лер, 89-ларға эстафета тапсыру мәресімі болады. Келін қане, 88-лер әр бір класстан біреуден кім тапсыратылар? 89-лар келеміз. Мен жылағым келеді ал. Біздердің жиырма жылдық болмады еле. Келеміз ғане. Сексен сегіздер, әр класстан бір жігіт шығады. Сөйтіп 89-ларға эстафетаны тапсырамыз. Дәртек, екі бала десеңіз, екі бала. Маған парқы жоқ. Бұлабыне адам көйіп кетпесі бол. Саламат жан далаға, оған стол далаза жәліп тұрма дейін. Кеген кеткен адам санап тұрасың деп. Келеміз. 89-лар, мына жерге келіп тұрамыз. Қазір шарты мынандай болады. 88-лер бір тілек айтады. Сөйтіп эстафетаны сілеге тапсырады. Қабылап аламыз. Алып болғаннан кейін 89-лардан бір адам болса да, екі адам болса да, өздеріңізді мына бір жасыл үлкен ағаларыңызға деген бір жақсы бір тілегіңізді айтасыз. Эстафета қабылланды деп ақырында айтыңыз керек. Қабылланбай қайттан беріп атпасын бұлай жиырма жылды. Демек, кім басылайды 88-лерден тілек айтып? Мархамат. Не қылдаймыз? Әмбеге осы жиырма жылдық оң болсын, байрамнан байрам боласып жүре берейік. 89-лардан келді ғой әмме. Әммеңізге.
Hem ben size 10 bozun 20 yıllık bayramlar. Barakullah. Ne de vaytaman ben? Usunday ustazlar menen, oğuttan ustazlarıma, klaslaslarıma, dostlarıma, bayrılımızke, tilimin bağıt bayrılığın. Al 10 bola versin bayrılığınızke 20 yıllık. Serper ya. Koyup dur yele, koyup dur. Hazır, kinen bula söylüyoruz. Kinen pazırıp dedes. Кей пазырып дес шық, неқа, неқа шық. Және кім бар сөйлейтін? Сіздер тағы берген шампанскіген атты бермен, яқшы ма? Өзіңіздің 20 жылын сайтарсыз. Сіздер алған 20 жылықтың шампанскіген өзіңіздің 20 жылығын сайтарсыз. Бұлар өзілерінікін ашады. Яқшы ма, марқамат. Ал, ассаламу алейкум. Класласларым, қалайсылар, дейді 89-ларға істеп ата таяқшамыз тапсырамыз құдағаныңызды Алла беріп несіп етсе. Сол, әмеше күліп ойнап қуанышта жүрейік. Аманшылық болсын. Рахмет. Болды ма? Тілек айт болды ма? Басқа айтатын жоқ па? Зинат кім? Зинат айтын. Не қылдейміз мына 20 жылға келіп отқан достарымыз, ұстазларымыз келгеніне оң болсын. Мына 89 сіздерге оң бола берсін, келесі жылы осыны күтіп қаламыз Құда қалесе. Осыңызды дауым ете берсін. Әмеше көрсек жақсы күнде осындай гүлдерді көрсе берейік. Байрамдар оң бола берсін. Және бір мәрте. Самат қой, самат. Мархамат. Ал не қылдыңыз? Әмеге 20 жылдық құтлы болсын. Әмеге озбіршілік, денсаулық. Шыңғыстарда табыс. Ауыз бір сұлық қашпасын. Рахмет, болды ма? Рахмет. Демек, 1988-ші қыз жігітлер бүгін 20 жылықта 89-ларға эстафетаны тапсырады. Сексен сегіздер, көкіректегі 20 жылық дегенлерді 89-ларға берін, сіздерге жеткізсін деп. Музыка! Рахмет, демек тапсырылды ма? Тапсырылды, демек олай болса 89-ларға микрофонды береміз. Өздері ағаларына да бір жақсы тілек айтады, мархамат. Ассаламу алейкум, бірінші мәрте құрмет осы ұзамыз келіп отқан екен. Ажағаларымыз рахмет, құрмет етіп сыйлап шақырып отқаныңызға, эстафетаны беріп отқанына әлбетте қуанышымыз шақырғанына. Қалған жоқ, біздер соның ізін дауым етіп жүре бергенбіз. Рахмет көп көп. Ассаламу алейкум, ханбеге, құрметті жамағат, инсандар. Не қылдаймыз? Бүгін бізге келсем эстафетаны беріп жатырмыз. Сіздерге де мың мың рахмет. Әуелен барлық ұстаздарға мың мың рахмет, сыйлап келіп жатыр. Әмеше 20 жылдық, 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылға несіп ете берсін. Рахмет, әмеңіз жеткізсін.
Рахмет. Ассалаумалейкум. Бір мейт, бір мейт. 88-дің қызлары һәм балалары. Бір мейт, ұстазлар, үзірлі болсын. А класс, Б класс, вагон класстың қызлар, жігіттері бар ма? А классқа бір поддержка. Б классқа бір поддержка. Вагон классының қане қыз жігіттері бар ма? Ассалаумалейкум, әлейкумүсәләм. Бүгін 88-дер біздерден ілгер оқыған ажағаларымыз бүгін 88-лердің құрметлі, Құдайға шүкір, міне не дейміз? Әуелі Құдай, бүгін сіздердің соң қоңырауларыңыз біткергеніңізге 20 жыл болып жатыр. Рахмет бәріне. Сыйлап шақырбатсыз, сыйлап қонақларымыз болып жатырмыз. Һәм менің шаңырымда осындай жақсы күндер бола берсін, жақсы күндер бола берсін. Һәр дайым да ұстаздарымыз, ұстаздар қайда? Ұстаздар қайтса таксилер дайын ба? Болады, аман болсын, һәммен шаңырағында жақсы күндер болсын, той болсын, әлеуімен 88-лердің шаңырағында той болсын, ендігі жағында біздерім 90-ларға ұсындай күндерді несеп етсін, тартып өту дейді ғой. Не дейміз, нағара? Ағыластың жігітлері әр дайыма алға басқан, ешқасында жүгітілер, жеметілерді қазыма қашқан дейді. Ағыластағы бақыт деген алдымызда тұрады, ақбашығы соғып алы үйлімізді болады дейді. Һәм ағыластың балалар қолды жіберді, қане? Күнде саған барам, сенден хабар жоқ қой. Бұғыластың балалары жаман жерде болмаған, әр дайымы жақсы күлі ойын күлі тойлаған дейді. Бұғыластың балалары Қазақстан, Россияда болса да, осы күнге бүгінге 20 жылға жиналған. Қане қолын шапата босар! Молодец, красавчик! Бүгін класстың балалары жаман жерде болмаған. Құдайым осындай жігітлері тойлаған дейді. Не дейміз? Міне жігітлер бар ғой. Әуелі Құдай, үш класстың балалары, міне алдымызда бақыт деген жігіт үйге керекті үш нәрсе жігітлер істейді. Бақыт деген үйіміздің айнасы хулеп тұрған аква жігітті істейтін бақыт дегенде қол шапатлап бола берсін. Десеңе, десеңе. Бұғылас, бұғыласта саламат деген жігітіміз әуелі Құдай үйімізге не керек? Су керек! Әуелі Құдай батаканада секенде жігітлерді қол шапатлап ала бола берсін! Бір мейт, главный үйімізге ешқашан электрика сөнбесін, энергия сетінін Зинат деген жігітімізге қол шапатлап бола берсін! Бірмейт, әлайым, осы 88-лердің ажағаларымыз қо, алдымызда осылар аман бола берсін. Осылардың міне алдымызда бірінші мәрте 88-лер жұлып алды 87-лерден. Бірінші мәрте тарихта болмаған нәрсені бүгін жасап жатыр. Бүгін 88-лер тарихта болмаған бірінші мәрте 20 жылдықты басылап беріп жатыр. Әуелі Құдай ендігі жағында соны бізге алып баруды ләжім қолға кіртеуін. Әуелі Құдай сол күндерді бізге несіп етсін. Әумин. Һәммен шаңырағында жақсы күн бола берсін. Жақсы күні осындай дауам ете берсін. Қызлар, кеуілгі қайда? Ақ көйлек, жасыл көйлек, қызыл көйлек қалдыңыз ба бір-біріңізге? Давай! Бір мейт, бір мейт. Нара, үзірлі болсын. Көп сөйлеме, жаман сөйлемейін. Бірақ бір класстың балаларының атынан бүгін міне 88-лердің осы әр класстан ұрауажыландырып жүрген жігіттер бар ғой. Соларға бір класстың, бір класс 89-дан артынан бір салуғасы бар. Ана бір мейт. Кім? Бақыт. Кел. А класстан. Міне. Бақытқа, міне бақытқа, 89 бұғыз маларына бақытқа, міне. Бұғыз, саламаттың, саламат, саламат, міне. Міне, 89 бұғыздың маларына атынан естелік, міне. Зинат, міне, естелік бұғыздың маларына атынан. Әмесі жағына бауыз. Рахмет, қатылау. Бала қарап қояйық екен 89-лар мала деп. Енді жаңа айтып отырды ғой, бірінші мәрте басылып беріп отыр деді ма. Осы мектеп, 5-ші мектепте бірінші мәрте ма, 20 жылдық. Енді менің бір мәслихатым ертең, енді 88-лер бұл елі кеш емес, кеш емес. 88-лер, қыз жігітлер, бір жігітлер, құрметті жігітлер, айтып өтейін. Ертең базардан бір үлкен кубок сатып алың. Сөйтіп кубокқа ойып жаздырың. 88-лерден 89-ларға естелік деп та. Кейіннен оған алғаннан кейін 89-лар
90'a дейді, жазылып-жазылып барады, кубыққа полный жазылып болғаннан кейін мектепке апарып қойсаңыз, әне үлкен музей болады бұл. Ертең ұстаздарыңыз естіліп отырады, молодец, 88-лер бастап берді. Ең ақырында пәленшілер жұмақлады. Міне біздердің мақтанышымыз, міне біздердің оқытқан мінекей оқушыларымыз осындай қылып музей жаратып берді деп, сондай қойсаңыз мен мәслихатым. Қалай? Мектепте үлкен музей болады негізі бар ма? А? Сурет? Суреттің көбі. Бұл. Рахмет. Рахмет. Демек, эстафета қабылланды ба? Болды, молодец. Рахмет. Рахмет. Енді бәрсеміз орланса отырамыз. Бәрсеміз мына экранға қараймыз. Сіздердің институтында экран бар ма? Жоқ па? Бұл жерде бар онда. Демек, бәрсеміз видеоролик тамашалаймыз, ағайлар. Класстастар. Бәрсеміз. Экранға отырамыз. Мархамат. Словно темплиту за Юлей Амурный клюбик Подойти боюсь я к Юле Вдруг меня она не любит А вдруг другого любит Юля любит не меня Ведь мечтах на двоих у меня с Юлей Одна фамилия И так полгода днем пожар А ночью бессонница Сердце рвется Но лед никак не тронется Но как-то утром я решил Сделать первый шаг Купил цветы и под подъезд Лишь бы ты пришла И ты пришла Драма по классике Но не одна пришла А под ручку с одноклассником И ударились об землю небеса И тогда я написал Юля Медлячок, чтобы ты заплакала И пусть звучат они все одинаково И пусть банально и не талантливо Но как сумел на гитаре сыграл и спел Выпускной ты в красивом платьице И тебе вот-вот 17 лет Я хотел тебе просто понравиться И как сумел на гитаре сыграл и спел Медлячок, чтобы ты заплакала И пусть звучат они все одинаково И пусть банально и не талантливо Но как сумел на гитаре сыграл и спел Выпускной ты в красивом платьице И тебе вот-вот 17 лет Я хотел тебе просто понравиться И как сумел на гитаре сыграл Черту завален учебный процесс Папа с мамой в стрессе весь болезненный Потерял весь и килограмм 10 Не пьет, не ест вместо конспектов Пишет песни Песни о своей принцессе Ты с другим, а я погиб, Юля И мы с ним кровные враги Юля, потому что не со мной, ты я с ним Юля, Юля Пусть их разрубит пуля Перемотаю пленку на 20 лет назад Гитара, бас, барабаны, старый актовый зал Заваленные экзамены, ни одного предмета Я не стал 100 репетиций и перед тобой пою Как рок-звезда я в эту песню Не сумел вместить всех своих чувств Но на всю жизнь я заучил эти четыре растиши наизусть Ты так и не узнала, что я тебе посвятил эти стихи Мой самый первый трек из них Хит всех выпускных Медлячок, чтобы ты заплакала И пусть звучат не все одинаково И пусть банально и не талантливо Но как сумел на гитаре сыграл и спел Выпускной ты в красивом платьице И тебе вот-вот 17 лет Я хотел тебе просто понравиться
просто понравится. И как сумел на гитаре сыграл и спел медлячок, чтобы ты заплакала. И пусть звучат мы все одинаково, и пусть банально и не талантливо. Ну как сумел на гитаре сыграл и спел, выпускной ты в красивом платьице. И тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто... Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий. И бегут по теплым лужам босоногие девчонки. И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. С грамками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок, прощали. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с галупками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мне звонок звенит украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечтала, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по мына свет жағып жібер, қараңғыда көрінбеймін мен, әй. Мына көрінбейтін бір-екі жігіттерім бар мына жерде. Рахмет. Е, мынау свет жанып жатса, мынау қасымда тұр неге? Рахмет. Ал енді ортада бірінші викторинаны бастаймыз. Ортаға бүгінгі 20 жылдыққа өзінің келіншегімен келгендер бар ма? Келші қане. Кеш өзінің келіншегімен келгендер, келін қане. Кебір сөйлесек. Келіңді. Өзің келіншеңмен келгендер, келің бірінші. Кейінен класстастарды ойнатам мен, класстастар. Келің, өзің келіншеңмен келген. ЗАГС-тегі бары. Біреудікін алып кеткен болмаң. Қағаз документтер. Азы сұрау берген атты өзіңіз алып бірақ қалмаң. Класстың қыздарын отдельно шақырамаң өзі. Класстың қыздарын отдельно ойнатамаң. Күйеулер не тастап кеттіңіз? Оларам кесе болады ғой. Вообщем, бұл күйеуіңіз ойламайсыз ай бір. Бұған ма екінші келді ма? Басқалар қайықта. Басқалар. Не жер ешкім келіншегін алып келмеді ме басқа? Несі күйеуің шығып қояды ба? Қане? Шық. Шық. Бақыр жібереді. Ой, ой. Сіздер әм қорқады екен сау, е? Қорқпайды. Көреміз әзір. Көреміз. Екі адам. Келіншек қайтым, но?
Шақыр, хе, шақыр, шақыр. Вот, вот, Яндекс мен екеуге келдім мында. Төртеу, бесеу. Болды ма? Тоши сен қатының ба? Яға, мына басқа біреу қойса? Қойса, бір өтке дегенді қой, ұят болады. Бір өтке дегенді қой, ұят болады. Апшық өзің келіншегін. Аглас. Аглас қайда? Бар ма Агластан? Жоқ қой, неужели Аглас Славия я? Аглас онда болмайды, шық қой келіншегі, хе? А, бол бар ма? Шық, шық. Ұялшақ? Ай, яғо. Ай, сен келіншегің қайда? Сен кім? Шақыр, е, о, міне, міне, міне. Ал, демек, танысамыз бір жеттен, неш жыл болды үйленгенге? 14 жыл болды. 14 жыл? Молодец, ей. Перзенттен нешеу? Үшеу. Бірінші нешін жыл? 2013. Молодец. Қайсай? Май. Нешесі? 13. Екіншісі нешін жыл? 2017. Қайсай тұлған күні? Сентябрь. Молодец. Неше жыл? 2 жыл. 2 жыл болды үйленгенің ба? Қойш. Командировкада көп болдым. Командировкаға неше жыл болды? Командировкадағы неше жыл болды деймін ба? Молодец. Перзенті неше? 2. Молодец сен, тез ұрғансаң ғой сен ба? Дұрыс, дұрыс, жылына біреуден дұрыс, дұрыс. Молодец. Молодец. Жоқ қоса, отырса. Ондай жамасат айтпа. Бірінші нешін жыл? Таныш, сен айтпа. Таныш, айтпа, айтпа. Я, сен білуің керек қой. Қалай сен? Я, сізді айтпаң, айтпа. Нешін жыл? 13, 2013. Қай сай тұлған күні? 29 сентябрь. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Нешін жыл? 14 жыл. 14 жыл. Неше бала? 3. Ортаншы нешін жыл? 2014. Қай сай? Ноябр. Нешесі? Танаш, танаш, айтпа. 28. Нешесі? 28. Неше жыл? Неге? Ха? Үйленгеніңе неше жыл? 16 жыл. Неше перзент? 5. 5? Енеңнің туған күні қашан? Енем туған күнінің 5. Нешесі? 5-і, 5-і. Қай сай? Март, март, март. Марттың 5-і ма? Нешен жыл? Жылым білмейм бірақ. Нешен жыл? 55. Қай сай тұлғаным? 5-ші март. Молодец. Нешен жыл болды үйленгенге? 13. Молодец. Телефон басын ба қасында? Жоқ, жоқ телефон. Телефоны қайда мұнан? Анда. Сен телефон бар ма? Қане телефоны қайда мұнан? Вай, вай, маш. Енең не қыл деп саған деді қойсаң телефонға? Ене деп. Әй, аға, телефон қайда? Жіберші, мұнан телефон берші. Мұнан телефонын берші. Ой, қорқақлар. Қане, әке, әке, мұнан телефоны ма? Сен кім а? Сен кім а? Көр қане. Біреулер анаконда деп сәпсет қоятты, көрейік та. Ене деген бар ма? Көреміз қане. Ені. Енеш деп қойды. Енеш деп қойды не? Ие? Қаты? Енеш деп жазып қойпан. Енеш деп айтып қойпан ғой. Еркелет. Қой шай. Еркелет деп қояды. Жақсы. Неше жыл? 2013 жыл. Үйлендім, 14 жыл болды. 10-шы июньда үйлендім. Молодец, математик молодец. Неше перзент? 3. Біріншісі? 12 жыл. Екіншісі 15, үшіншісі 20. Қай сай тұлған күндері? Біріншісі ноябрьдің 16-сы, екіншісі 7 март, үшіншісі 13 март. Дұрыс па? Молодец. Енең тұрған күні қашан? 13 ноябр, 67 жыл. Ақырғы екі нөмір неше, ақырғы 4 цифр неше нөмір телефон енеңнің? Енемнің бе? Ақырғы 4 цифр. 61-65. Дұрыс па? Молодец, емінау. Молодец. Просто құрдастың үйінде тұрады. Солай шығады. Сен бірінші өзінің туысқанларын сұрады, білмейді. Молодец. Сондай ғой, жора жолдастар айтып салады бәрін ма? Молодец. Ал, демек, қазір 14 жыл, ең кемі нешінші жыл? 2 жыл сенге, 2 жыл.
Келіншегіңіздің даусын танисыз ғой, иә? Иә? Танисыз ғой, иә? Кеттік, таний ма, танымай ма көреміз қыздар, мына қашық. Мына қашық қыздар. Қыздар, ана қашық. Ана қашық көреміз қазір. Қазір көреміз. Келіншегіңнің даусын таний ма, танымай ма? 14 жыл дейді. Бірталай жыл болды. Тану керек қой, арманла тұр. Ана микро колонкаға жақын тұр. Даусын естуге аңсат болады. Колонкаға жақын тұр. О, енді артыңа қара. Артыңа. Артыңа қара. Ал, қазір келіншегіміз сізді шайға шақырады. Шайға, шай тайын болды дейді. Сол кезде кімдікі болса деп қараң артқа. Өзіңдікі емес болса қарама. Біреудің қатынына қарап қойып қырылып атпаң ертең. Яқшы ма? Тыныш тұрын. Яқшы ма? 89-да айтып қоймаймыз, иә? Айтып қоймаң, иә? Кім екен? Қарамаймыз. Демек, кеттік қане. Папасы, пәленше, жаным деу жоғымнан тек шай тайын болды дейміз болды. Көреміз қане. 14 жылдықлар таний ме екен, танымай ма екен, иә? Кеттік қане. Бастаймыз. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Аха. Біледі, даусын таниды. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Аха. Шай тайын болды. Аха. А, өлім, өлім. Енді не қарайсың сен? А? Не, не? Кинен, кинен білдім. Анау айтты. Мен білмейді деп отырсам ба, тұр давай. Анау айтты анау. Жоқ болған екен. Жоқ болған екен. Қайттан көреміз аз. Тошин танисаң ғой, иә? Тошин танисаң ғой, иә? Болды, тұр, көреміз аз. Қазір таний ма, танымай ма көреміз. Дұрыстап тұр, арты қарап. Дұрыстап тұр. Сен қиялап тұр ма? Дұрыстап тұр, тексіз. Бір қатарда тұр. Кеттік қане. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Ой! Ой! Нуе жане, нуе, нуе, нуе. Ұсап кетті ғой. Сен жұмыс қаяқта сенде, жұмысың қаяқта? Хакіметті ғой. Хакіметті? Хакіметті қыздар көп келеді де бұған, ә? Жаман мынау бар ма? Ал последний мәрте сынап көремін ал. Кеттік қане. Шай тайын болды деп айтамыз қане. Шай тайын болды деп айтамыз қане. Шай тайын болды. Аха. Басқалары біздердікі болса қараң өздеріңізге болса. Кеттік қане. Шай тайын болды. Тармай, тұр, жерде тұр. Алыса кетіп қалма. Жақын жерде тұр. Келіншегің қасында. Парольді айтпай тұр. Жоқ, парольді айттырмай қойыппан специально. Келіншегің қасында тұр, сөйлесейік кітте. Шым-шым-шым-шым алшы. Ал, қалғанлар, қалғанлар кеттік қане. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Және мынау. Әй, әне, әне, молодец, молодец, молодец. Міне, танымай көрсін, мынадан басқа шашам қалмайды. Жаным. Просто жұмыс жоқ, тек шай ішіп жата беремін ғой, білемін. Тек шай ішіп емес, шашыңды жұлатын шығар бірімлеп. Жұмыс сол шығар. Кеттік қане, қалғанлар, кеттік қане. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Өйткенге кемейді олар. Машина қып шақырса? Шай тайын болды деп. Шай тайын болды. Сен шайға шақыртпасаң ба тошни? Сен мына тоның басқаша қосың. Кеттік. Шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Ана қапталға қарап өліп тұрды. Кім деп танымай қаларман деп қорқып не? Кеттік қане. Шай тайын болды. Кім о шошаңлап Махмұт деген? Сен атың Махмұт ба? Ха? Ба, кім о айтқан жаңа? Айтпаңда ондай қалып, айтсаң қызығы қалмай қалады ондайдың, ау? Қайттан тұр, сынап көреміз. Қалғанлар, әй, өздеріңіз болса қараң тағы, қарамай қалып. Ойлан боқытпайық. Кеттік қане, шай тайын болды деп айтамыз. Шай тайын болды. Молодец. Кім ол шошаңдап айтып отырған? Ондайды қойың да ілтімас, болмаса ойынның қызығы қалмай қалады ондайда. Иә, шық мына жаққа, шық мына жаққа. Болды, сен жораларың көп екен мына жақта. Айтып бере беретін жораң көп екен. Үшеуміз қалдық, үшеуміз. Яқшы ма? Қапталдағылар айтпаң, еу.
Uyatpan. Айтпан, уятпа қалат. Кетті қане. Шай тайын болды деп айтамыз. Ана қапталы қарап тұрған қарасаң. Арман қараптар. Сен қатының даусын таба алмаймын деп тұрсаң қойсаң да сен өзіңе сен танисың ба? Шайға шақыра ма былай? Болды онда көрейік қане. Не өзіңе не өбер? Өберім болып тұрмайсың ба? Мен жаным даусын танимын мен деген деп. Шайға деген ақта жүгіріп келетін болып. Кеттік. Шай дайын болды. Молодец ке. Молодец мол. Я ана тоны басқаша көрдің ба? Шай дайын болды. Ха? Қазақ. Қазақстаннан келіп отырмын ғой. Әлдің ғой сирамын. Е, солай ма? Яны өле қорқаман деп айтсайшы онан да. Қазақстаннан келіп, Түркменстаннан келіп бәрібір ғой. Кеттік қане. Ал қалған екеуміз жібер. Шай тайын болды. Шай тайын болды. Кеттік. Шай тайын болды. Шай тайын болды. Аха, екеуі біліп тұрды. Молодец. Шай тайын болды. Шақ қашан мен сен. Шай тайын болды. О! Молодец, сол ма? Молодец. Ал! Молодец, кей берман кей, берге. А, ана, қарасу қара дер болып тұрады. Ал! Бір өзің қалдың, бір өзің. Айтатын ешкім жоқ. Сен қатының деп айтатын. Ал! Кеттік, бір өзің қалдың. Бүткіл дене құлақ болып тұрады енді сенгі бар ма? Ал! Тыныш, кеттік. Айту жоғымнан. Ана, шық, әй, шық бірайқа. Шық. Дәр өз, айтып берейін деп баратқан қарыстым. Аққы көрек кім бұлай сеніміз болсам, иә? Кеттік қане. Шай тайын болды. Шай тайын болды. Шай тайын болды. Шай тайын болды. Тошни, молодец, әй, мұл. Шай тайын болды. Яқ деп, анау не, нағылып отырыпты? Тыныш, кеттік. Бақыт, шай тайын болды жаным. Яқ, молодец әй мұнау. Молодец, таниды. Молодец. Шай тайын болды. Кім айт? Яқ, мұнақтан біреу айтты. Өзі деп. А, өзі ма? Жаным, молодец. Қарасу қара тер болды бишара. Қорқып ма? 16 жыл ма? Молодец. Ал, жігіттер, енді сен өш алатын уақытың болды. Қыздар не қашық. Ал. Қыздар не қашық. Көреміз, күйеуінің даусын таниын беген, танымайын беген. Ал, енді қызық болады. Сен отырып, колонки жақын, естетіндей болып, я? Танымай қалды, ресторанды. Яқ, аналам, мошын, хазет тұр аналар бар ма? Хай, деп, не? Көреміз, жаңа 2 жыл сразы тоғу бейді, не? Көреміз қане, сіздер шайға шақырмайды. Ана, сіздер көшеге шыққан оқта шықпай боласы қой, үйден білесі ба? Мұраны кейсен бекен, мұраны кейсен бекен. Бола қойса деп, қойтпаша. Қойшай бол деп, бақырамай ма үйде? Қойшай бол деп, бақырамай ма? От, со дауысты көреміз. Үйде, енді еркек адам болғасын бақырады ба, қойшай бол деп. Ал, қатыннан қорқама қорқпайма көреміз. Егер қорқса, қойшай бол деп, бақырмаған болады. Кеттік, ал, қойшай бол деп, бақырамыз. Басқа есат емес. Кеттік, қойшай бол деп. Қойшай бол деп. Шық бас, өткен көптің қойма саған. Қойшай бол деп, еркек адам деп, қойшай бол деп. Қойшай бол деп. Оғо, мұна танып тұр қона. Қойшай бол деп. А-а, молодец. Қойша болды. Ау! Әй! Мұнау! Сейгі ма мұнау?